Baksa bororok bwkha bising bising kok sanai tongo. Baksa borok bwkhani kokno khulugwi saimaya bo tongo. Phiya je borok bwkha bai kok sao, borok belai kheno tepto mano, hai phano borok phunugwi kebono maya. Tangwi hinkhai borok sak sak simi se kok sana chajago. Borokno kebo bujinai kwrwi, phiya bo khe buino bujiwi bo jotono nakarwi nao. Abogwi tini sakni bwkhani borokno bo kwmajago. Phiya muitu narwkdi, bwkha bai kok sanai borokno bwkha baino hamjago. Ang tabuk sai mano, nini belai bwkha bai thangjak. Tei nwng sapung hapung belaino kabo. Phiya tabuk nini o teptono samungo phwnakdi. Tangwi himale salsa bo bo uansukjagano. Bo je sabono kwmajakkha.